Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin-agi-nni s le chou-fleur. Ssarameɣ la recette ar wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ, ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant ɣef les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi, akked le partage, d kunwi yettencouragin bac ad d-rnuɣ les vidéos. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Même nekkini ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Dagi ad nuɣal à la recette-nneɣ, dagini akken i twalam xedmeɣ akk le chou-fleur irkelli, neqqaɣ-t, rriɣ-t ad yerkem, rriɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, iferrawen n rrend akked ticcert, ad t-neǧǧ ad yerkem. Rriɣ-as rrend akked ticcert bac ad s-tekkes rriḥa-nni, akken teẓram le chou-fleur il est fort. Neɣ tzemrem ad s-ternum amerṣu n uɣrum akkagini ɣer daxel bac ad s-id-yekkes irkelli rriḥa-nni n chou-fleur. Dagi ṭṭfeɣ-d tidmert-nni uyaziḍ, gezmeɣ-tt akken i tettwalim d les petits morceaux. Rriɣ-tt ad teqlu, semḥut-iyi, rriɣ le blanc de poulet-nni ad yeqlu di lmeqli d ciṭuḥ n zzit. Akken i tettwalim, dagi ad s-rnuɣ ifelfel aberkan akked d lmelḥ, c'est un mélange de poivre noir et du sel. Dagi ad s-tḥekmemt i lgaz, ad teǧǧemt ad yeqlu s leɛqel le blanc de poulet-agi. Neɣ la dinde, neɣ d ayen i wen-iwejden deg uxxam. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la sauce béchamel, akken tettwalim, ad teṭṭfemt ama 50, 60 grammes n wudi, ad t-id-tessefsimt, ad s-ternumt daɣen 50 neɣ 60 grammes n lfarina. Ma txemmem snat tɣenǧawin n wudi, ad txemmem snat tɣenǧawin n lfarina. Dagini, c'est très important, ilaq ad tessewwemt mliḥ lfarina-nni, akken i tettwalim, ilaq ad teww. D wamek ara s-nernu ayefki, akken i twalam, ḥekmemt-as i lgaz. Voilà, ilaq ad teww lfarina-agi. Dagi, mi twalam dayen lfarina-nni tewwa, akken i twalam dayen, ad nɛeddi ad s-nernu ciṭuḥ ciṭuḥ uyefki. Ad s-ternumt ciṭiṭuḥ kan, ha-t-aya akken i tettwalim, axaṭer ma tesmernem-as ɣef tikkelt ayefki, ad kent-id-texdem akkenni d les grumeaux. Ha-t-aya dagi ad txedmemt ciṭuḥ ciṭuḥ uyefki, ad tergwimt. Ha-t-aya amek i twalam, la pâte-agi attan tella lisse, twalam. Rniɣ-as daɣen ciṭuḥ, kan akken i kan, ur smariwet ara ayefki ɣef tikkelt. Dagi ad tesmiremt à peu près 500 millilitres uyefki. Après, ça dépend ma tḥemmlemt la sauce béchamel-nkent ad tili zuret neɣ ad tili d tarqaqt, nekk ad tt-xedmeɣ normal. Dagini ad s-rnuɣ lmelḥ, ifelfel aberkan, akken i tettwalim. Daxel-agi, c'est un mélange n lmelḥ akked d ifelfel aberkan. Ad tḥekmemt i lgaz, ad tergwimt, ur ilaq ara ad teǧǧemt, ad truḥemt ad txedmemt ccɣel-nkent, xaṭer ma ulac ad kent-tenṭeḍ. Dagi rniɣ-as-id ciṭiṭuḥ kan ifelfel aberkan, xaṭer daxel n, i d-nniɣ yella lmélange ifelfel aberkan akked lmelḥ, ulac aṭas ifelfel aberkan. C'est pour ça i s-id-rniɣ ciṭuḥ. Dagi rniɣ-as ticcert-nni en poudre, rniɣ-as noix de muscade, semḥut-iyi. Voilà, bac ad nparfumi la sauce béchamel, nniɣ-d ifelfel aberkan, lmelḥ, noix de muscade akked ticcert-nni en poudre. Ha-t-aya dagini, nniɣ-d ur ilaq ara ad tili d tazurant, mliḥ mliḥ. Dagini lliɣ ssewweɣ-d déjà les frites. Voilà, gezmeɣ-tt akkagini les carrés timecṭuḥin, ssewweɣ-tt-id i zzit. Ensuite, rriɣ-tt sufella le papier absorbant bac ad s-tekkes zzit-nni. Ha-t-aya dagini le chou-fleur-nni imi yewwa. Ur tettaǧǧamt ara alamma d ayen yefsi le chou-fleur-nkent. Ha-t-aya dagini ad t-gezmeɣ d les petits morceaux, ad t-rnuɣ akk akkagini sufella. Yetteffeɣ-d le gratin d aẓidan, ay acek-it. Ha-t-aya ceɛleɣ-as déjà i lfuɣ à 200 degrés. Ha-t-aya dagi anda s-id-rniɣ le poulet-nni i d-nesseww. Ha-t-aya akken i twalam. Alors, llant les frites, yella le chou-fleur, le blanc de poulet. Ha-t-aya akken i tettwalim, smirwet-tt irkelli bac ad yeɛdel. Seḥmumt nniɣ-d lfur-nkent à l'avance. Dagi ad s-nernu sufella la sauce béchamel-nni i d-nexdem. Ha-t-aya. Daymi kent-id-nniɣ ur ilaq ara ad tili d tazurant mliḥ mliḥ la sauce béchamel-nkent. Neɣ daɣen ma ur tḥemmlemt ara la sauce béchamel, mi akken ad txedmemt le blanc de poulet-nni, ad s-txedmemt une sauce, la sauce tomate. Le blanc de poulet-nni ad t-id-tessewwemt akkenni, i as-tesmiremt sufella. Voilà. Neɣ ad tt-id-txedmemt akkagini s la sauce béchamel, neɣ tzemremt ad s-txedmemt la crème fraîche. Ha-t-ay imi i smareɣ akk akkenni la sauce béchamel-nni, ha-t-ay. Yetteffeɣ-d mačči d akiwan. Ha-t-ay, Mi s-xedmeɣ akk akkagini, ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ sufella le gruyère, le fromage râpé. Voilà, xedmet-as le fromage i kent-iwejden deg uxxam. Ha-t-a txedmemt akk akka sufella. Et ensuite, ad tplasimt le plateau-yagini ɣer lfur. Ad teǧǧemt alamma twalamt sufella yuɣal d azeggaɣ, le fromage-nni yefsi, d ayen yewwa. Akken teẓram, kullec yewwa. Lbaṭaṭa-nni tewwa, le chou-fleur yewwa, le blanc de poulet-nni yewwa. Ha-t-a akka tettwalim, nniɣ-d yetteffeɣ-d le gratin, le chou-fleur, Allah ibarek. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.